My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Dzulo tayamba kuona mtundu wina wa chopereka, mtundu wa namba 4, ndipo malingana ndi nthawi imene tinapatsidwa ya umene ukhala mtundu womalizira kuona pa masabata 3, almost close to a month imene takhala tikuona maperekedwe, phunziro lalikulu. Koma mmaperekedwemo taonamo mitundu ingapo ya maperekedwe, zoyamika, chakhumi, malonjezano, ndipo apa tikuona mtundu wina wa maperekedwe ndiwo masika. Nawo timatero masika ndi zopereka zimene zimakhudza kumunda. Tinayang'ana dzulo chifuniro cha Mulungu pa nkhani yakuti munthu asamasowe chakudya. Tinaona mwambiri, taphunzira zambiri, ndipo taonadi kuti nzoonadi Mulungu safuna munthu azikhala ndi njala. Taonadi kuti nzoonadi kumwamba kumamva chisoni munthu akamakhala ndi njala. Taonadi kuti nzoonadi munthu wa njala sangapembedze Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi. Ndipo taonadi kuti nzoonadi munthu wa njala mchidulo choka pamaso pa Mulungu. Ndipo taonadi kuti nzoonadi mayesero kwa munthu amene ali njala amachita kuti kholophethe kumsana kumulondola. Aleluya. Taona magawo amenewo dzulo. Ndiye tinalekezana pa fundo yakuti njala imamchotsera munthu ulemerero, ndipo njala kwa ife amene tili mtawuni imatsitsa ulemerero wa tawuni nkugwetsa pasi. Niyese tinasizana pamenepo. Njala imatsitsa ulemerero wa tawuni kugwetsa pasi, kunena kuti pamene uli mtawuni muno, kumene ife tidachokera, kwa ife amene tachokera kumidzi nkubwera, poti azathu abadwira momuno nkukulira momuno, koma kwa amene tachoka kumidzi nkubwera, chiyembekezo cha wanthu kumudzi amati banja lino tili ndi dalitso, mmodzi wa ife alukhala kucha kutawuni. Unene inuyo, aleluya, unene inuyo, auzeni aneba kuti unene inuyo. Kumudziko amati ali ndi dalitso kubanja lija mumachokera lija, mmodzi wa iwowo alukhala kutawuni. Koma tsopano ndi nkhani tikambira naye alukhala kutawuniyo nayenso osadziwa akumudziwa kuti hi okondedwa, njala iyi imatsitsa ulemero wa tawuni kugwetsa pasi, mwa njira yakuti ukati kuchoka ku tawuni umakagwada pasi kwa anthu akumidzi, pepani popeza mwakolola, patsekoni mthumba limodzi mpite nalo mtawuni, galimoto ndiye ndabwera nayo nipachikeko. Chichewa chake kuti mati nipachikeko popita. Ukangotero kuti iwe uli mtawuni nkupita kumudzi ukagwada pasi, patsekoni chimanga kwa anthu akumudzi, watsitsa ulemero wa tawuni wagwetsa pasi. Aleluya. Okondedwa, mbwino amvutikira mwamuna mtawuni one mezingakhalire, koma osapita kumudzi ukapempha chimanga kwa anthu akumudzi. Ayi, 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 ayi. Ndipo umasiya mafunso ambiri kwa anthu amenewo, ndipo utakapita kachiwiri amati mbwino ambwera koni. Aleluya. Mbwino ambwera koni, bwerani konkuno kumudzi please, akuluakulu. Ayi. Aleluya. Auzeni aneba kuti amati ambwera koni. Nanga iwowo amayembekezera kuti tinasizira pakuti amayembekezera kuti inuyo pokhala dalitso. Okondedwa, kukhala mtawuni ndi dalitso lalikulu kwambiri. Nawo ngati nkhani iyi sikuyenda ya chakudya pa moyo wako, dalitso lija silioneka kwa anthu akumudzi, silioneka. Tawuni ndi dalitso. Tikanakana Ngakhale atumiki a Mulungu, mmonedwe mwa anthu azathu, atumiki a Mulungu amene atumikira madera akumidzi amati, "Azathu mutumikira mtawuni muli ndi dalitso." Paliponse tawuni ndi dalitso, posawerengera mavuto amene ukumana nawo. Koma m'maso mwa iwowo mavuto osaoneka, amangoona ulemerero wa tawuniyo. So ife kuno tili ku 36 kuno. Kodi 36 kuno area chani? Ku Fozi area 1, area yoyamba. Auzeni aneba, area yoyamba mulilongwe. Na wokhala ku area yoyamba mulilongwe azikapempha kumudzi, sativuta kutauniko. Area yoyamba, auzeni kuti area yoyamba uzikapempha kumudzi, siukwira akuluakulu. Ayi, akuluakulu, ayi, sizoona, ayi, ayi. Iwowo amayembekezera kuti wokhala ku area yoyambayo, tinasinzira pamenepo, akapita kwawo kumudziko ndiye kuti apita ku Shoprite, apita ku City Mall, alowa mmene muja, awatengera zinthu, peanut butter, stoko, ma cornflakes, awatenge sobo, awatengera zimenezo, ndiye adzadza mgalimoto ulendo kupita kumudzi. Ndiye kuti asanawapatse awayamba wayitanitsa, "Tabwerani, uyu timati peanut butter, uyu ndi stoko yawo, ni ma cornflakes, izi timati ndi timapaka chotere." Uma uyamba waphunzitsa wanthu chifukwa uli area yoyamba, area 1, waphunzitsa anthu akumudzi timapaka chotere. Aleluya! Ndiye kuti iweyo ulemerero wa tawuni uulemekeza, uulemekeza, ndipo uwonjezera wauza kuti upatula nkhuku mumadya kumidzi kuno zizongophazi nkumadula viwalo, ku area 1 ku tiliso ni nyama yogayagaya iyi, ndakutengerani muoneko nyama yogayagaya. Paja timati chani dzina lake? Muwauza zimenezo, nyama yogayagaya iyi. Auzeni aneba, nyama yogayagaya. Aleluya! Ndiye kuti tawuni yutanthauza ku anthu akumudzi, tawuni yutanthauza ku anthu akumudzi. Ndi zimene Mulungu amayembekezera. Tinasiyira pamenepo dzulo. Lero tatiyeni titawerengani mawu a Mulungu, titaona tsopano zifukwa zimene Mulungu adakhazikitsira za masika. Adakhazikitsa masika chifukwa chiyani? Exodus chapter 23 verse number 14. Exodus 23 verse number 14. Za madyerero atatu mchaka, mawu amene akutitsogolera, za madyerero atatu mchaka. Zimene amembekezera kune zimenezi. Ndiye kuti kamwana kathu kapena kamdzukulu kathu mukakatenga, mukusakasaka Ekisodowe, mukakatenga kamdzukulu kathu upita nako, ndiye kuti kokonso kaonetsa kuti ndine ku area 1. Azake kumudzi amachita kutenga dothi, umaumba, umaumba kaya nkamunthu kaya ni futi, dothi lapachulu. Ikoko ndiye kuti mukagulira mwanayo, ukaphunzitsa zako kuti ayi, tili ndi matoyi awa mshop. Mwaphunzitsa azake akumudzi, tili ndi matoyi a mshop, ndife aku area 1. Ya, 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 ya. Exodus chapter 23 14, za madyerero atatu mchaka. Muzindichitira ine madyerero katatu mchaka. Verse 15, uzisunga madyerero a mkate wopanda chotupitsa masiku 7, uzidya mkate wopanda chotupitsa, monga ndinakuuza mnyengo yoyikika, mwezi wa Abibu, pakuti mmenemo unatuluka mu Igupto. Koma asaoneke munthu pamaso panga wopanda kanthu. Ndipo madyerero a masika, zipatso zoyamba za ntchito zako zimene udazibzala m'munda, ndi madyerero akututa pakutha chaka, pamene utute ntchito zako za m'munda. Katatu mchaka amuna onse azioneka pamaso pa Yehova. 18 usapereka mwazi wa nsembe yanga pamodzi ndi mkate wa chotupitsa ndi mafuta amadyerero anga asagonamo kufikira mmawa. Uzibwera nazo zoyambayamba za munda mwako ku nyumba ya Yehova Mulungu wako. Hey. Yovekeratu yokha ndimeyi, yovekeratu yokha. Tiyeni tithandizikenso ndi Deuteronomy chapter 8. Akumbuke zokoma zazikulu Mulungu anawachitira. Mawu a Mulungu akutsogolera chotero. Deuteronomy chapter 8, Deuteronomy chapter 8, Deuteronomy 8 verse 1 kutsikira musimu, tiona pamene tingalekere. Akumbuke zokoma zazikulu Mulungu anawachitira. Verse 1: Muzisamalira kuchita malamulo onse amene ndikuwuzani lero lino, kuti mukhale ndi moyo ndi kuchuluka ndi kulowa ndi kulandira dziko limene Yehova analumbirira makolo anu. Ndipo mukumbukire njira yonse imene Yehova Mulungu wanu anakuyendetsani mchipululu zaka izi 40, kuti akuchepetseni, kukuyesani, kudziwa chokhala mu mtima mwanu, ngati mudzasunga malamulo ache kapena iyayi. Ndipo anakuchepetsani, nakumvetsani njala, nakudyetsani ndi mana amene simunawadziwa, angakhale makolo anu sanawadziwa, kuti akudziwitseni kuti munthu sakhala wamoyo ndi mkate wokha, koma munthu akhala wamoyo ndi zonse zakutuluka mkamwa mwa Yehova. Zovala zanu sizinatha pathupi panu, phazi lanu silinatupa zaka izi 40. Ndipo muzindikire mtima mwanu kuti monga munthu alanga mwana wache, momwemo Yehova Mulungu akulangani inu. Ndipo muzisunga malamulo a Yehova Mulungu wanu, kuyenda mnjira zake ndi kumuopa iye. Deuteronomy 8 verse 1 kulekeza verse number 5. Mulungu atichitire chifundo natithandiza chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu ake amenewa. Amen. Masika, chopereka cha nambala 4 chimene tikhala tikuyang'ana wiki ino ndi chimenechi, masika. Masika ndi mtundu wa chopereka umene umakhudza mbewu. Anthufe Mulungu adatidalitsa kuti mwa ntchito yayikulu imene Mulungu adakhazikitsa ndikulima, farming. Mabizinesi ndi ntchito zolembedwa zimabwera pambuyo pa ntchito imene Mulungu anatidalitsa nayo, farming. Moti titsimikize apa, akuluakulu, lokuti tilembedwe ntchito zina, koma ulimi musadzausiye, muzilima. Ndibwereze, loko tidadalitsika ndi ntchito yotani, kaya bizinesi yotani, koma ulimi ndi dalitso limene Mulungu adakhazikitsa, ndiyo ntchito yayikulu pa dziko lapansi. Tiyeni tizilima, mmenemo muli madalitso a Mulungu. Ndi chifukwa chake mukaona ngakhale nduna zaboma zili ndi mafamu mdziko muno, zimalima, zimalima. Ndikukhulupirira ndikulankhula ndi anthu amene alima chaka chino. Alo, ndikulankhula ndi anthu amene alima ati? Ena sitidalime, tilima chaka chobwerachi eti? Funsani nebaya kuti sinu mulima chaka chobwerachi malingana mphunziroli, chifukwa likwene libweretse zotsatira phunziroli, kuti ngati maganizo akulima ndidalibe, ndaphunzira kuti pambali pa zimene ndikuchita zina, koma kulima ndi chokhazikika ndi Mulungu. Ndiye ndikukhulupirira kuti anebawo ngakhale sadalime chaka chino, koma phunziro ili liwasunthira kuganizo lakuti chaka ichi apezeko kamunda pena pake, apezeko kamunda pena pake. Okondedwa, loko kamatsazika aneba ako munthu, "Aneba, ndikupezani, ndikupita kumunda kukakolola," si mmene zimakomera zikamamveka mumtimamo? "Aneba, ndikukakolola." Aleluya! Kaya muli nawo mundawo chaka chino, kaya mulibe, koma tawayeserani aneba, mwawuzira, "Aneba, ndikukakolola sabata lamawa." Tawuzani aneba, "Ndikukakolola sabata lamawa." Aleluya! Zimakhala bwino kamatsazika, "Aneba, ndikukakolola, ndikukakolola." Mupezeko munda season ikubwerayi, pezani pena pake mulimeko. Ndiyo ntchito yokhazikika imene Mulungu adayika. Zina zonse zimpambuyo izi, koma ulimi uli m'Baibulo. Udzalima nthaka, Genesis chapter 3, udzalima nthaka. Ndi zimene Mulungu adatipatsa zimenezo. So masika ndi zinthu zimene tiyenera kupereka zochoka kumunda. Nawo mumvetsere ichi, kukhala ndi njala ija timanena ija, wena akhoza kutero kuti ukakolola zakudya zochuluka sukhala ndi njala. Ayi, mugwire statement imeneyi. Kukhala ndi njala sindiye kuti, kapena kusakhala ndi njala sikuti ndiye kuti ndikukolola zochuluka, ayi. Akuluakulu, alipo anthu moyo uno amakolola zochuluka koma njala imawapezabe chaka ndi chaka. Chifukwa chiyani zimachitika izi? Tsoka kapena mwayi wa zokolola zakumunda umalitenga tsiku limene ukabzala mbewuyo kumunda. Ndibwereze, tsoka kapena mwayi, dalitso kapena temberero la mbewu yakumunda umalipeza tsiku limene ukabzala mbewuyo. Tsiku limene lija ndi tsiku lowopsa kwambiri, koma anthu sitidziwa. Tsiku limene lija umakhala kuti ukubzala njala kapena ukubzala zokakolola zochuluka. Lomwe lija ngati kumwamba kukudziwa kuti yawa akubzala awa, yawa m'maganizo mwawo mulibe lingaliro lokapereka kwa Mulungu, wayibzala njala, ndipo ulendo okakhala ndi njala wauyamba. Alo, Yehova akangodziwa kuti akubzalayi lingaliro lokapereka kwa ine alibe, mbewuyi palibe chimene ndikapeze malingana ni lingaliro la iyeyi, ineyo sandidziwa, mtima wake saudapereke kwa ine, wokondedwa, ulendo okakhala ndi njala wauyamba, wauyamba. Yehova amatidziwa. Akubzalamu ali ndi lingaliro loti adzandikumbuka monga mwa mawu yanga. Akubzalamu sadziwa Yesu, sadatembenuke mtima, alibe lingaliro lokapereka kwa Yehova, ndiye amakuleka umakolola. Koma zimene zizichitika ukakololamo, njala ikupezabe, chifukwa chisomo ndi nzeru ya Yehova palibe. Niyesa inu ndinu mboni, tikamanena kuti ukolola zochuluka sizitanthauza kuti ukhala wopanda njala, ayi. Koma ukolola zochuluka ukaphatikizika ndi udziwa Yesu, njala sikupeza. Izi zizikhala zodalitsika izi. Koma ukolola zochuluka wopanda Yesu, izi zili zosadalitsika ndipo njala ikupezani pakhomo pamenepo. Chitsanzo ndi ichi: mwakolola matumba 50 achimanga, kwa Mulungu kukuyenera kupita 5, 45 iwa ndi yanu, chakhumi ndi matumba 5. Ndiye banja limeneli lakolola matumba 50, kwa Mulungu osapititsa oloko limodzi. Ndipo tili ndi mawu yowawa amene timalankhula anthu ife nthawi yokololayi: "Ndinavutika ndekha kumunda, sindingatenge izi kukapatsa munthu." Timatitu timapatsa munthu, ndeka munthuyo timanena ndani? Tidziwe nawo le. Kodi tikamati sindingatenge izi kukapatsa munthu ucha, mmanena ndani? Hayi, tiyeni osati basi basi wena ayankha mopenya basi. Hayi, timanena ndani? Abusa. Okondedwa, ngati kuli gawo lina limene Satana adatichenjerera pa gawo la zokolola zakumunda kuti tisamachite mawu a Mulungu, ndikunena kuti timayang'ana munthu. Sindingatenge izi kukapatsa munthu, ndipo munthuyo wadziwika. Tayankha muno kuti timanena ndani? Abusa. Mmanena me ifeyo. Now popeza wadziwika munthu amene inuyo mumanena zoti sitingatenge zinthu patsa munthu uyu, wadziwika lero munthuyo, tiye tikambiraneni. Ndiye kuti takumana, munthu onenedwayo ni wanthu onenawo akumana lero maso ndi maso. Auzeni aneba, takumana maso ndi maso, ni uja timamunenayi maso ndi maso. Aleluya! Yes, sitingapatse munthu. Ndiye ndimatero ine mwachidule. Kuti Abrahamu, mwachidule ndiyesetsa, Abrahamu, mkazi wake Sarai, Sara ndi Abrahamu mwana wawo Isaac. Isaac ana awiri, Yakobo, Esau. Yakobo ana 12 obadwa kwa azimayi awiri, Rachel ndi Leah. Pa ana 12 yawa amene atchedwa ana 12 a Israel, paja dzina lidachita kusintha kuchoka ku Yakobo kupita ku Israel pamalo otchedwa Beteli, pamene Yakobo amalota atagona, kulota angelo ena akutsika, ena akukwera choncho. Pamene paja pamene padasintha dzina la Yakobo atamuuza mngelo, "Sindikusiyani pokhapokha mundidalitse, ndikuchoka ku matemberero, sindikufuna ndipitirire ndi matemberero ulendo wangawo." Pamene paja Yakobo akusintha dzina kuchoka ku Yakobo, Jacob deceiver, nkupita ku Israel the blessed. Dzina likusinthira pamene paja. Now, pa ana 12 awa a Yakobo amene timati ana 12 a Israel akukalowa dziko la malonjezano, pali mwana mmodzi amene Mulungu adalamulira kuti pamene muzigawana dziko ili, uyu asatenge nawo gawo lililonse la dzikoli. Ndi ndani pa ana amene waja? Good, mwamva yankhamo. Levi. Pa wana 12, mwalowadi dziko la malonjezano limeneli, koma iwe Levi usatenge nawo cholowa chilichonse cha dziko ili. Chimene uzichita iwe, uzitumikira ine Yehova. Ukamatumikira ine Yehova, zimene ndizilamulira mitundu 11 kuti ipereke kwa ine ndi zimene zizisamala iweyo. Ndiwo mawu a Mulungu, ndiwo mawu a Mulungu. Akati Levi, it's revered person, revered, kupatulidwa, wopatulidwa kuchita ntchito ya Ambuye. Levi, Levi adapatulidwa pa ana zake 12, iyeyo nkupatulidwa. Iwe uzitumikira ine, izo ndizilamulira yawa kuti apereke kwa ine Yehova ndizo zizisunga iwe. Ndiwo mawu a Mulungu. Lero mbusa aliyense obwera pa msonkha manja dzina lake limayambira Levi, Levi Chilongodzi, Levi Dr. Msangayambe, Levi Kanyenda, Levi. Musanatchule dzina la busa limayambira kuti cha Levi. Mmaganiza Levi wake nguti? Ah, akuluakulu, mmaganiza Levi wake nguti? Aleluya! Wonenedwa ndi wonena lero atani kodi? Akumana. Tandiyankhani, Levi yake mmaganiza nguti? Chonde akuluakulu, kusadziwa nkufa komwe. Moti ambiri tanena mawu achipongwe kwa azitumiki Mulungu pa gawo ili. Amantumiriza tizipereka ndizodachokera kwawo anthu amene udzatibwereke kuno. Tanena mawu achipongwe ambirimbiri, pakuti inali nthawi yakusadziwa. Lero mwadziwa. Levi wopatulidwa, revered, wopatulidwa kuchita ntchito ya Ambuye. Moti chidakakhala Chichewa tidamati wopatulidwa Kanyende kuchita ntchito ya Ambuye pa msonkha manja, wopatulidwa, wopatulidwa Makopalo kuchita ntchito ya Ambuye kukasemba, wopatulidwa atumiki a Mulungu kulikonse kumene aliko ndi wopatulidwa amene waja. Ndipo ine ndimati mumadzipanga contradict nokha, you contradict yourself, chifukwa chakuti abwera atumiki a Mulunguwo pano, ndiye mumve zonena kuti alemba ampingo akulengeza, amene zilili tuti tilengeze. Paja ife tikuti sitingapatse munthu zinthu, ndi anga si munthuyo? Munthu ali pa dziko lomwenilo lapasi. Sopo amene timasambira ife, munthuyo amasambira yemweyo. Mafuta amene ife timadzola, nayenso munthu amadzola yomwewo. Tikamapaka peanut butter mmabuledi, nayenso peanut butter amamlakalaka. Ndiye paja tikuti ife sitingapatse zinthu munthu, ndiye tikuti tidziwitse kuti abusa wathu sapezeka pano kwa miyezi 2, akukasakasaka zimenezo, apeza munda kunkhotakota uko, azikambososa, adzabwera mali ake vule ikagwa. Numalengeza mumpingo ngati muno, response yanu ngati wanthu nkhoza kuti tilibe mbusa, achoke azikachita zimene akutanizo, koma tumunene kuti sitingapereke zinthu kwa iye. Sitingampatse. Chabwino, akagwire zina. Hayi, ayi, ndi ata tafunsana ndi bawo, atani munthu uyu? Aleluya! Kusadziwa, okondedwa, ndi kufa komwe. Ndipo Satana amagwiritsa ntchito kusadziwa kwathu kuti tizichoka pamaso pa Mulungu. Chifukwa chake masika amakhazikitsidwa, adakhazikitsidwa choyamba nkunena kuti alimbikitse pangano la wanthu ndi Mulungu. Akuwauza, mutakalowa dziko limene ndikukupatsanilo, muzikakumbukira zimene ndakuchitirani mchipululu. Namba 1, akuti ine ndidakutetezani, mudayenda masiku 40 pasi, koma mapazi wanu sadatupe, sadatupe. Mudayenda zaka 40 mchipululu, sizidathe zovala zanu. Ndipo ine kati ndimati, "Ah, kodi nchovala cha mtundu wanji adavala anyamata awo?" Okondedwa, zaka 40 osasintha chovala, umankhala chomwecho mthupi chomwecho. Tikanekana ife, utati wavala chomwecho kwa mwezi wathunthu, sukhoza dzimva chifundo, toma nakhala kapolo munthu ine. Koma tikukamba za zaka 40, akuti chovala chanu sichidathe mthupi lanu. Mukakumbukire zokoma izi mutakafika dzikolo, mutamakalima munda mwanu, mukukolola mbewu zanu, kakumbukeni ine Yehova pokumbukira zabwino zimene ndakutanini, ndakuchitirani. Okondedwa, masika ndi kuyamika Mulungu pa zabwino zimene Mulungu watichitira kumunda kwathu. Okondedwa, ife timakangobzala mbewu kumunda nkuchokako. Womeretsa mbewuyo Mulungu, wothirira mbewuyo Mulungu, wodikirira mbewuyo akubasa tibere Mulungu. Pano tikukamba zakuti amene talima tizikakolola, koma kumunda kwathu sitidakagoneko ni tsiku limodzi lomwe. Wasunga mbewu zimenezo ni Mulungu. Ndiye akuti pokumbukira zabwino izi, tandikumbukani ni zoyambazo kucha, mundipatse ine. Koma sizitero. Mulungu adangotika, asapatsa munthu. Ndipo zimadandaulitsa ngakhale amayi wathu kuti ikafika nthawi ngati iyi, amayi amene sapemphera achikunja amachita waona kuti, ah, mayi wathu, mayi wachigwizano ucho uyo alupira patapo pa kiyosiki ukatunga madzi patapo, ndiye kuti nayenso tenga chake chitini. Suti afuna madziwo alimo, koma akumfuna kuti akagwetse mmesero mayi wopempherayo. Ndiye kuti ufika nawo pamene paja, mwadzuka amahata, adzuka kaya, ndadzuka. Ii, azathu kaya, ndiye chigwizano chiyenda bwa? Ii, chiyenda simeyi. Kodi tizilowa? He, yakwana nthawi tsopano yoti muzipereka zinthu zija ku anthu aja mmapatsawa. Wayamba mdyerekezi. Aleluya! Wayambapo mdyerekezi. Ndi mayi wathu akakhala wopanda chidziwitso, ndi pamene amachita kukhumata, inu kakambani anthu yawadu amatipwereka, tokona tumavuto kumwamba anthu ya opanda tuchidziwitso amayi. Aleluya! Opanda chidziwitso. Masika ndi kuyamika Mulungu pa zimene Mulungu kumunda watichitira. Okondedwa, kuchoka tsiku loti udzale, pamakhala miyezi, mwina miyezi 4 5 mbewu ili kumunda. Palibe tsiku limene tikhoza kuti timagona kumene kuja, palibe tsiku limene tikhoza kuti ife tidayika kwa alonda kumene kuja. Yekha Mulungu amatetezera. Ukakhala munda wa mwana wake, mukalowa wakuba kumsowetsa mtendere mpaka natuluka mmenemo, imakhala ntchito ya Mulungu. Ndi akuti mukakolola, tandikumbukani, tandipatsani pokumbukira zabwino zimene ine Yehova kumunda kwanuko ndakutanini, kodi ndakuchitirani. So masika amalimbikitsa pangano la ine ndi Mulungu likhale la mphamvu. Moti mu Israeli, mu system, mu religious system ya Israel, masika adayikidwa to strengthen their covenant, kulimbikitsa pangano lawo ndi Mulungu, ndi Mulungu wawo, masika. Koma tsoka ilo, momwe abweretse madalitso masikawo kwa ife kapena mbewuzo, zimabweretsa ngakhale tsoka. Ndipo akamati masikawo mu nthawiyi, muoneke sodasi uja akuti mupereke ngakhale sembe. Now sembe zimaperekedwa nyama, nkhosa. Ndiye ena nkudabwa, nkhosa ikhoza kukhala masika? Remember, mu agriculture, animal and crop husbandry, ziweto ndi ulimi, ndi ulimi. Chifukwa chake sabata latha tinayankha funso lakuti kodi ziweto tikhoza kuperekanso abusa? Ndinati inde, ziweto Mulungu amaziyembekezera kuti tizipereka chakhumi chake. Ng'ombe 10, imodzi ya Mulungu. Ndiye ndidati zofunika anthu odziwa Yesu. Nyumba imene mayi akhoza kuvomereza mutuluke ng'ombe ipite ku tchalitchi, mayi ameneyo ngodziwa Yesu. Otherwise mabanja onguti bola mabanja ng'ombeyo ikupita ku tchalitchi, wina alumanga katundu mnyumbamo, ulendo. Aleluya, ulendo. Ndipo uchimo ukakula, ndiye kuti ndi nkhani yomati umatsazikana. Simwatenga ng'ombe? Ee, mupita nayo kutchalichikwe, pita nayoni kuno, msabwereso, mukagone kutchalichi komweko, kakanyendako mzikakhala komweko, msabwereso. Ndiye kuti mdima wafika poti mnyumbamo wakula msinkhu. Zimafunika kudziwa Yesu izi. Upereka mbewu zakumunda, zofunika kudziwa Yesu. Wokondedwa, ngati kuli nthawi imene Satana amachenjera manyumbamo, ndi imeneyi yopereka mbewuyi. Adakhazikitsa masika kuti alimbikitse pangano lawo ndi Yehova. Masika amalimbikitsa pangano lathu ndi Yehova. Aleluya, yes. Ndipo chiyembekezo cha Yehova chimakhala chakuti mu nthawi iyi zokolola zathu zikolose dalitso la Mulungu, koma zimachitika opposite. M'malo mwakuti zokolola zathu zilimbikitse dalitso la Mulungu, zilimbikitse pangano, zibweretse dalitso pa banja pathu, zibweretse dalitso pa mpingo pathu, m'malo mwake tikapanda kudziwa Ambuye, zokolola izi ndi pamene zimabweretsa temberero, zimatilekanitsa ndi ndani? Ndi Mulungu. Inu munditsimikiza, mdziko muno May, June, July, miyezi itatu iyi, nthawi imene anthu timakhala ndi zokolola zochuluka m'manyumbamo. Okondedwa, ndi nthawinso imene wanthu mdziko muno amachoka pamaso pa Mulungu. Miyezi yake ndi imeneyi. Musayiwale, miyezi iyi imakhala yakuti ngakhale mahule mdziko muno amakhala pa transfer. Mahule aku Mchinji amakapezeka ku Mangochi, mahule aku Tanzania ena mChitipa mukapezeka ku Msanje, yamu Mchinji ukapezeka ku Salima, umakanyengeza azibambo kumeneko. Umachita ngati wachoka ku Zambia, huleyo alipo pa Mchinjipa, umakanyengeza azibambo bwino bwanji, aliwo pa Mchinji pomwepa apa. Bambo, he, nakumanako wa ku Zambia, aliwo pomwepa yapa. Auzeni aneba, aliwo pomwepa pa Mchinji apa. Aleluya. Nthawi yake imakhala imeneyi iyi. M'malo moti zokolola zathu zilimbikitse ubale wathu ndi Mulungu, ni pamene zimatichotsa pamaso pa nda. Nthawi ya ma transfer amahule imakhala imeneyi, imeneyi. Haleluya, imeneyi sikhala nthawi imene imatibweretsera dalitso mdziko muno. Nthawi yokolola imatibweretsera matemberero ochuluka. Okondedwa, nthawi iyi ni imene wanthu amatenga matenda amene adzasuzika nawo moyo wawo wonse. Momoti nthawi ibweretse dalitso, mbewu zawozo zimawakolosera matenda amene adzazunzika nawo moyo wawo wonse. Nthawi yake imakhala iyi. Sikhala nthawi ya dalitso iyi mdziko muno, m'Malawi muno iyi, ayi, ayi. Imakhala nthawi yobweretsa mavuto ambiri. Musayiwale, nthawi yake iyi imene Mulungu amayembekezera zokololazi zikhala dalitso kwa ife, ndi nthawi yomwe imene mabanja amakhala teke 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 teke, yosakhazikika mabanja m'midzimu ndi m'makomomo. Nthawi yake ndi iyi. Sakhazikika mabanja, amakakhazikika zikatha iyi. Tiona kumapeto kwa wiki kuzimene zimachitika banja likachoka pamaso pa Mulungu. Okondedwa, likakhala kuti banja tanthauzo la masika silidziwa, silipereka, pamakhala mavuto ambiri. Mwawena mwa iwo tiwaona kutsogoloko. Zeru Mulungu amachotsa pakhomopo. Simukhalanso anthu oti muli ndi zeru kuti mukhoza kupangana zochitika, palibe. Aliyense amachita zimene audziwa. Muyaona amayi matumba 50 kukolola osapereka kutchalichi, ndiye kuti zeru amachotsa. Mayi umafika pomayimitsa malonda 5 nthawi imodzi. Iwe wamakapu tayima, wamapelo tayima, iwe wamaneba tayima, wosewa akuti atenge chimanga pakhomopo. Nzeru amachotsa amalonda 5 nthawi imodzi, wosewo chosinthana ni chimanga. Ndiye kuti bambo mbali inayi kulibenso zopangana ni wakazi. Muyanzindikira kubwera mchigumbagumba chisipikala ngati ichi. E amayi, pakhomo pano pabwera munthu adzatenga matumba 4, adzatenga matumba 4. Nabwera ichi mnapangana ndi yani za ichi? Ah, basi nzeru amachotsa nthawi iyi. Mulungu momoti ibweretse dalitso, sibweretsa dalitso nthawi yokolola. Aliyense umachita zimene moyo wake uluta ulufuna, nthawi yake ndi iyi. Nchifukwa chake ndinakuwuzani kuti kukolola chimanga chambiri munthu, it's not a guarantee yakuti njala simufika, chifukwa chakuti ngakhale wakolola chochuluka, koma chifukwa cha izizi zomachitika tukambazi, njala mpaka na khomo ilitanipo apa ibwera, ibwera. Ndipo ndi zoopsa kwambiri. Amatisandutsa mbava tokhatokha pakhomo. Kumwamba kukakwiya, ndidakupatsa chitetezo pa mbewu yako, m'malo moti undilemekeze nazo, ukundinyoza nazo. Ndi amati mukhaula. Mulungu amatikhaulitsa. Kukolola matumba 50 achimanga, osapereka kuchalichi, sindingapatse munthu. Ndi amati azikomo. Sipabwera mlendo pakhomo pamenepo, sikuchitika maliro kwathu, sikuchitika chikwati kwathu, sikuchitika maliro kwa wakazi, sikuchitika maliro achikwati kwa wakazi. Kukhala bata, mungadzanamizire kuti chimanga ichi chidathera ku chikwati. Ndiye Mulungu amati musanduka mbava nokhanokha pano, abambo opemphera, amayi opemphera, wana oyimba kwaya. Abambo akachoka, mayi ukuba chimanga umagulitsa pa khomo limenelo. Ndiye kuti pamene abambo amayi achoka, abambo kuba chimanga kugulitsa. Pamene abambo na amayi achoka, wana kuba chimanga kugulitsa. Musanduka mbava mpaka namuberana, mutherana chimanga chimenechi. Sikuti kutchalichi muleka, pa Sabata pakakwana muzibwera, muzidzayimba nyimbo muno, koma zili mbava zokhazokha. Abambo kubera wakazi, wakazi kubera abambo, wana kubera makolo. Matumba 50 yawa yonse akutha, njala ibwera yapa. Ndi zimene kumwamba kumachita. Haleluya! Kumwamba ndipo izi ndi zoona. Kumabwera kumayimba muno, koma kunyumba tikudziwa kuti ndife mbava zokhazokha, taberana chimanga. Poti tili pa online, kudakakhala kuti ni mere preaching like Sunday, kuti ndizonthera amene tasonkhana muno, tidakapitako patsogolo pang'ono kuti ayi, tidakapitako patsogolo pang'ono kuti tidakapitako patsogolo pang'ono kuti ayi, tiye tikhale noona mtima, tiuzane mmene chisomo chikathawa, mmene timabera. Tidakafotokozerana, tidakafotokozerana ndithu. Koma poti tili pa dziko, titero. So ni zina zimene zimatichitikira chisomo cha Mulungu chikachoka. Ndiye Mulungu akutero kunena kuti mukumbukire zabwino zimene ndinakuchitira, kuona kuti masika ndikukumbukira zabwino zimene Yehova amatichitira pa mbewu zathu. Chonde, chonde, ngati simumadziwa tanthauzo la masika ndipo simudaperekeko masika, chaka chino chokha perekani. Yehova ayambe kwatsopano ni moyo wanu, ayambe kwatsopano. Abusa, sindidalime ine, ndikhoza kutani ndi phunziroli? Njira ziwiri. Njira yoyamba, ndili ndi dalitso la ndalama, ndigula mbewu. Mulungu, m'malo mwakumunda ine ndagula mbewu iyi, ndipereka masika. Olo mpingo umakhala pasi, abusa tinawo tachita chisomo, umakhala pasi, kodi wanthu amene sadalime equivalent ya thumba kuti apereka masika akhoza kupereka ndalama zingati? Utsogoleri wa mpingo umakhala pasi, koma yesetsani mwanjira iliyonse imene utsogoleri wa mpingo ukhoza kukhalira pasi, pereka nawoni chaka chino, pereka nawoni. Aleluya, pereka nawoni. Ehe, kupereka masika simasewera. Ndipo masika ndi chinthu chimene Mulungu adamangirirapo chipembedzo cha Israeli. Pa masika adakhazikikapo kwambiri Mulungu pa chipembedzo cha Israeli. Masika asaoneke pamaso panga wopanda kanthu, mnyumba mwanga musakhale mopanda kanthu. Dzulo timakambirana nkhani yakufunika komadya munthu masika. Akakhala kuti mpingo wapereka masika, akhristu ampingo oni fulu akakumana amapeza choti akhoza kuphikako nkudya. Nanga si maganizo athu amantsekeka pa munthu uja tinatchulayi, zakuti so mpingo tikakumana tikhoza kuti atiphikirako phala, sitiganiza, timati anza munthu. Ine ndimakamba pena, ndimati makamba natumika anzanga titakumana, ndimati akuluakulu, koma utumikira Mulunguku ndikowawa chabe. Mulungu adakudalitsa kuti zowawazo ziva, koma no sizikuchotsa pamaso pa Mulungu. Koma utumikira Mulungu ndikowawa zedi. Ndimakumbukira ndili kumatenje, ndiye kuti kumamangidwa mpanda, sindidzayiwala nthawi imene kumamangidwa mpanda wa church. Ndiye kuti ndikututa nawo njerwa, anthu akudutsa mnjira, akuti, "Ah, mbusa wa Matenje ndi uyo akudutsa." Adadikira kuti opiteko yapo pachitika funo kamba nkhani, timadikira tibzoleko kaye, ndiye odabzolako kaye kupitako chapo ayambapa, "Mbusa wa Matenje ndi ameneyi." Ndiye wina adati, "Ah, koma adadzilakwira bwanji mwana ameneyi, ukadzipanikiza kuvimalamulo ali wamng'ono, adasangalala liti ndi dziko ameneyi?" Akuti utumikira Mulungu nukadzipanikiza ku malamulo yovuta. Haleluya! Ndiye kutumikira Mulungu ndikowawa, komano chisomo chake chimatithandizira tisachoke pamaso pa Mulungu. Ndikukamba izi chifukwa chani? Ndikukamba izi pamene akhristu timachitira pa gawo la maperekedwe amasika, timalankhula zambiri kutakhala kuti sitikudziwa tanthauzo la zimenezi. Ndiye ndimakamba nawo atumiki a Mulungu anzanga pena ntauma, ndikuti, "Akuluakulu, kodi mumadziwa kuti chisomo cha Mulungu chimatikwanira munjira yakuti even akanena kuti ayi, dera lakuti likuona kumase, ndi anyamula nkhuku m'manja yobwera kumase, kudakakhala kuti mbusa umakhala ndi chisomo chomamva zimene mnjiramo zimakambidwa za nkhuku yobwerayo, sitidamadya nkhukuzo ayi." Ayi, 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 haleluya, sitinabadya ayi. Nkhani zimasinthira pagetipa yapa pomalowa tsopano, ndiye zauzimuzimu, "Tilandile nabusa, tilandile." Zimayambira pagetipa, koma kuchoka pagetipa upite uko udakamva sudalandira iyayi, kumakhala mawu achipongwe. Afunse naneba, mukumva kodi zimenezi? Iye. Chifukwa chakusadziwa, moti ena tidalankhulapo zimenezo. Zikomo amayi, wobisa chimo sadzaona mwayi ayi. Haleluya, sadzaona mwayi chifukwa chakusadziwa. Ndiye kuti Satana adatichenjere kwambiri, amalowerera mukusadziwako, azitichotsa pamaso pa Mulungu. Ndipo dalitso limene ukubwera, Satana amapanga capitalize pakusadziwako, atseke dalitso limene ukubweralo. Ndi zimene amachita Satana. Masika ndi gawo lotsakula chisomo cha Mulungu pa mbewu zathu, amapereka chitetezo pa mbewu zathu masika. Ndikutsimikizireni, wina wakolola matumba 50 amasika osapereka, wina wakolola matumba 12 nkutenga limodzi lopereka, chitetezo chawo cha anthu awawa nchosiyana zedi. Kodi inu muludziwa kuti ngakhale uphika kumene pakhomo zimaulula kuti maphikidwe awawa pali chisomo cha Mulungu kapena palibe mmakomomo? Mupite kwa abale wathu kumudzi mu nthawi inoyo mmene zimachitikirira. Mukapita kumudzi kwathu mukapeza kuti munyengo inoyo apo pali mtsuko wa maungu uli pa moto, apo aluotcha mbatata, apo ndiye kuti ayikapo dowe. Ufunsa kuti mukudya nthawi imodzi zonsezi? Ah, nthawi yake ndi imeneyi basi, tinavutika mnyengo yapitayi, ndiye apa pati kudzipepesa basi. Izi zimaulula izi kuti china chake sichili bwino ayi. Aleluya. Zimaulula zimenezi. Pamene inu mwapereka kwa Mulungu masika, okondedwa, amazidalitsa Yehova zimenezo, ndipo ngakhale pa maphikidwe a zimenezi mnyumbamo pamakhala chitetezo chake. Mayiyo amadziwa tiphike motere, chitetezo. Okondedwa, kuphika ku kitchen kumadaliranso chisomo cha Mulungu. Genesis chapter 18, ndatchula vesi, Genesis 18 verse 1 kulekeza 13. Mukapezamo mmene muja component ya maperekedwewa. Kupereka kumatsekula dalitso la Mulungu, komanso mukapezamo component ya mayi kusamala chakudya. Abusa muti chani? Genesis 18 akuti amithenga atatu amuonekera Abrahamu. Genesis 18, amayenda amithenga atatu. Abrahamu poona chosowa cha panyumbapa akuwayimitsa, imani pakhomo pano, tili nchosowa, mwana pano tilibe, mwina chosowacho chikhoza kupezeka mwa inu. Phunziro loyamba, lemekezani alendo, anthu amene simuwadziwa. Nthawi zina chosowa chanu chimakhala mu anthu amene simuwadziwa. Phunziro loyamba, Genesis 18. Ndiye akuwauza, musatipitirire pano, tili nchosowa. Nthawi yomweyo akuuza Sara, pita ku kitchen, koza mitanda itatu. Economics, azimayi, anthu wandi atatu, ukoze mitanda. Genesis 18. Osamamphika chiphikephike, auzeni amayi azanu, osamamphika chiphikephike. Genesis 18. Genesis 18. Osamamphika chiphikephike, anthu wandi atatu, koza mitanda itatu, osamamphika chiphikephike. Now pamene akuti lowa ku kitchen, ndiye kuti akunenanso antchito, lowani mkhola, mutulutse kamwana kang'ombe kofewa. Chimene akatulutsira kofewa nchiyani? Akatulutsa yayikulu, fupa mwina liwathyola mwano, likathyola mano mdalitso ubwerera. Tulutsani kofewa. Pamene munthu wakhumudwa sasiya dalitso, adye kofewa, ngathyole mano, akathyola mano dalitso lidutsa pano, chifukwa munthu wokhumudwa sasiya cha dalitso. Genesis 18. Nditi mukhoza kuona Abrahamu ndiye akuyamba kupereka kwa alendo aja, kuti alendo aja pamapeto pake asiye dalitso. Kupereka masika amakolosa dalitso la Mulungu. Wawayalira pa gome, ndipo kawerengeni mofatsa Genesis 18, akuti adawayalira gome nyama komanso mkaka, padalibe madzi. Akuti adawayikira mkaka, lilemba kuti mkaka ndi mkaka. Ine kulingalira kwanga nimati malo mwa madzi osamba adawayikira mkaka, kuti musambe mu mkakawo, ndiye mukafuna kumwa mumwenso mkakawo, cholinga dalitso yapa lisadutse. Anyamata awa poona amene adawalandirira, tiyerekeze inu yomwe apita kuchilendo, ukuwuzani kuti m'malo mwa madzi osamba musamba mu mkakawu, mukafuna kumwa palibe madziso, madzi akumwa palibe, mumwe mkakawu. Yowotcha ndi imeneyi, yophika ndi imeneyi. Akuluakulu, malo amenewo pomachoka inu yomunena mawu yoti cha Ambuye awadalitse, musiya dalitso. Ndi imene adachitira Abrahamu ndi Sara, kuwayalira gome amithenga atatu aja. Wokondedwa, sadapite patali. Kawerengeni Genesis 18. Sadapite patali, amithenga adanena mawu awa: "Abrahamu, mwitane munthu waphika chakudya ichi abwere. Manja amene akoza izi si manja yofunika atakhala opanda mwana." Baibulo likuti ndipo Sarayo adaseka. Phunziro kwa azibambo, chokha choti ndipo Sarayo adaseka, phunziro. Tikakhala mnyumba ya wanthu, muli pa sitting room kaya muli pa dining mukudya, samalani zokamba. Mayi wa mnyumbamo sakhala patali, amankhala ali paseli pa chitsekocho. Kasamalani zokamba. Akuti ndipo Sarayo adaseka, usonyeze izi amakamba apazi Sara amata. Kasamalani zokamba mkakhala pa dining ya wanthu. Mayi wa mnyumbamo sakhala patali. Auzeni aneba, mayi amankhala paselipo. Haleluya! Amankhala paseli pomwepo, amakhala paseli pomwepo. Nayonso nthawi ino tilekele pamenepa bwa. Ah, inu nanga nthawi izi imene azinu ayayaya. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.